Yewtama. E wodi ko monnoto wayan ai a jabbama. Ní orúkọ ẹni tó pè mí gorí ètò àti ní orúkọ ọ̀gá wa àgbà pátá níkànnì yìí, Ògoòlù 89.3 FM, àti àwọn ọ̀gá wa pátápátá tí wọ́n tún jẹ́ ọ̀gá lọ́gàá fún wa ní iléeṣẹ́ ń bíbá yìí náà là ń fi kí gbogbo ẹ̀yin aráalé àti àwọn tó wà lẹ́nu lóró àti àwọn tí wọ́n mójútó bí ètò ṣe ń lọ níkànnì yìí náà là ń fi kí gbogbo ẹ̀yin aráalé pé ẹ kú àmójúbà ètò yìí ní ètò wa Portal Ìṣọ̀kan pẹ̀lú èmi ọmọ yìí ní olólùfẹ́ yìí ní Malam Umar Alifulani Peace Presenter. Èmi náà ni mo kí n pé ẹ káàárọ̀, a kú ojúmọ́, a kú ojúmọ́, a sì kú bí àkókò ṣe rí náà. Ọjọ́ náà ó fẹ́ dàbí òjò, gbogbo ẹ̀ sáà tọ́. Ọlọ́run ọba mi yóò jẹ́ kó rọ̀ wá lọ́run lágbára Ọlọ́run ọba. Ẹ̀yin ní alọ́nà chani mi jama'are fuɓɓe butu futana to an subaka nawigo in baali jam emi sanna jama'are fuɓɓe butu e inne mawɓe amin ɗo kan canirami mawɓe joroɓe butu nder leydi Ogomoso fa yaago Osun State. Emi sanna joro Oguo jama'are fuɓɓe butu. Emi sanna Ala laamiɗo wallange, Ala laamiɗo yara fulle yeeso e barke inne la. Emi sanna leymi butu e inne dottijo fa hanno inne yirajo an kan cannimi yiraɓe dottiɓe butu futanan to an wigo in baali jam. Min suka muɗum, mi ɓiɗɗo muɗum maniɗo on ma Malam Umaru Alifulani Peace Center, mi onno sannata jamare fulɓe butu wigo in baali jam. E kada min jottike dow harakaji meɗen Potal e on anni e danno min gaɗira ɗum inchallah. Kane on ma e no no on no min gaɗira ɗum. Allah laamiɗo wallange, Allah laamiɗo yara pullaku yeeso e barke innallah. Allaji Bayo wari emin sanna fa hane min sanna Allaji Tijani Asawo fa hane Baba Beji Asawo e Iya Beji Gure Asawo emin sanna fa hane min sanna Alhaji Siddiq Batunde Oloron bo emi sanna Joro Ugo emi sanna. Allah laamiɗo wallange, Allah laamiɗo yara en yeeso e barke innallah. Emin gara taw acce min nana jimi seɗɗa, emin gara an kpaɗa bo wana e jaka foni lana an kpaɗa bo. Bandiraɓe ɓeɗeje imma ɗon ay fulfulde yettama ci tabbas fulfulde ɗon nama. Nam yettore Allah ɗum wittoy acce ɗum lima kaadiji tawaɗi e jungo ɗo e jaka àwọn káàdì tí ó wà lọ́wọ́ wa ń bíbà yìí láti ọ̀dọ̀ Alhaji Ahmadu Joro Tumbi tìlú rẹ̀ Sapa. Wọ́n ní kí n bá wọn kí ọba Moses Ọláyíwọlá Ajíbóyè kẹta tìlú rẹ̀ Sapa. Wọ́n ní kí n kí yín. Bákan náà tún ní kí n bá wọn kí Ọ̀rànmíyàn tilẹ̀ Òkò àti DPO Òkò. Bákan náà tún ní kí n bá wọn kí Ògìyàn tilẹ̀ Èjìgbò. Bákan náà tún ní kí n bá wọn kí Ṣọ̀ún tilẹ̀ Ògbómọ̀ṣọ́. Bàbá wọ́n ní kí Ọlọ́run bá tí ó jẹ́ kí a bẹ̀rẹ̀ àwẹ̀ pẹ̀lú bisimilayi, Ọlọ́run bá mi náà ni ó jẹ́ kí a yọrí rẹ̀ pẹ̀lú alihamudulilayi. Ẹ à ń sì tún kíra wa náà wípé a kú àwẹ̀, a kú òǹgbẹ, ẹ̀mí wa tó bẹ̀rẹ̀ náà ni ó yọrí rẹ̀ lágbára Ọlọ́run ọba. Ẹ gẹ́gẹ́ bí ẹ ṣe fi mọ̀, àti abala àkọ́kọ́ ti lọ, ẹlẹ́ẹ̀kejì la wà yìí. Ọlọ́run bá mi yóò jẹ́ kí a sọ̀pọ̀ rẹ̀ láyé. Àwa tá a tún bẹ̀rẹ̀ abala kejì náà iná la bẹ̀rẹ̀ lájọ bẹ̀rẹ̀ abala kẹta lágbára Ọlọ́run ọba mi náà. Mo fi kí gbogbo ẹ̀yin aráalé wípé a kú òǹgbẹ. Bákan náà Alhaji Ahmadu Joro Tumbi tìlú rẹ̀ Sapa bẹ̀bí mi Alhaji Ahmadu Joro Mọ̀lẹ́dì ìrẹ̀ Sapa bẹ̀bí mi sanana bẹ̀ Alhaji Isa Joro Olókìtì ìrẹ̀ Sadu fahana bẹ̀ mi sanana bẹ̀ Alhaji Sulaiman Joro Olodo bẹ̀bí mi sanna fahana bẹ̀bí mi sanana bẹ̀ Joro Oguo fahana bẹ̀ mi sanana bẹ̀ Serki Moledi Osogbo Ibrahim Dende fa hana ɓe sanana ɓe al jama'are fulɓe butu nder leydi ire Sapa ɓe min sanna leñu butu fa hana ɓe sanna Malam Toyi e leeru e jama'are fulɓe butu nder leydi ire Sapa ɓe min sanna ene e ɗon ka Allah laamiɗo jabanayi barke innallah. Fa hanne on Batunde Tumbi e mi sanna Allah laamiɗo wallange, Allah laamiɗo yara fulfulle yeeso e barke innallah. Fa hanna min ma emi sanna jama'are fulɓe butu enen e ɗon ka Allah laamiɗo wallange. Fa hanna min ma emi sanna on e laatiɓe customer nder leydi ire Sapa dow hoccere tepare ire Sapa emi sanna jama'are fulɓe butu la inchallahu totun ceede ɗe to ko gaɗirum fuu inchallah emi yetta jungo emi sanna on Allah laamiɗo accata ɗe Kenya e barke innallah. Emi sanna leñum butu fa hanno emin ƴeela jama'are fu ɓe gara ɓe ballami dow waajo e fulfulle ɗo ko noddingo no minti 5 no minti 10 no. Allah laamiɗo wallange, Allah laamiɗo yara fulfulle yeeso. Joro goo emin kettina on yo Joro Okkanla won Joro Ejigbo emin kettina on fa hanne on chairman Jawe Sola e laatiɗo chairman bokaɓe nder leydi Ejigbo emin canna on. Allah laamiɗo wallan e barke innallah, Allah laamiɗo yara en yeeso. Emin gara taw acce ɗum nana jimi seɗɗa. Ẹ jẹ́ ká foni làánú, à ń padà bọ̀ wá. Enen nder leydi min diga ñaande fu Fulɓe hollama. Jokken gonga kan haani gan matsalaji ɗum nama. Tí n bá ti bẹ̀rẹ̀ Yabuga Allah umme haala mp3 ẹ lè play mp3. Hani adon mataki ganni ya ware ɗum nama. Mi yetti Allah dottiɓe laawol gonga tokkama. Mi inni Fulɓe Sokoto sire de Shehu innama. Fulɓe ɓe leydi Kebbi ɗon ma Fulfulde andama. Bóyá. Bandiraɓe ɓe Neja imma ɗon ay Fulfulde yettama. Àdúpẹ́ gẹ́gẹ́ bí ẹ ṣe fi mọ̀ lábala lábala ni àwọn ètò wa abala tí àbọ̀ tí ẹ̀yin náà ti mọ̀ gẹ́gẹ́ bí ẹ ṣe fi mọ̀ ìṣọ̀kan nínú ìdílé òun lọ́wọ́ pọ́ sí kan báyìí tí a bọ̀ sí, ṣùgbọ́n ká tó bọ́ síbẹ̀ ẹ jẹ́ ká tún kíra wa pé a kú òǹgbẹ àsìkò a kú bí ọjọ́ ṣe rí. Bákan náà à ń sì tún retí ẹ̀yin èèyàn wa láti wá bá a ṣe onígbọ̀wọ́ wáàsí Ramadan nínú ààwẹ̀ yìí náà gẹ́gẹ́ níwọ̀nba ìyín tó kù yìí náà ó tó láti fi tún fi jọ́sìn fọlọ́run ba. Ẹ wá láti wá bá a ṣe onígbọ̀wọ́ bí ìrun pípè lẹ́yìn bá lágbára ni ìṣẹ́jú 5 tún wà nínú bí wáàsí ni ìṣẹ́jú 5 wà, ìṣẹ́jú 15 wà, 30 ìṣẹ́jú náà wà. Ètí Ọlọ́run ẹ mú díẹ̀ kẹ́yìn náà wá fi gbà púpọ̀ lọ́dọ̀ Ọlọ́run ọba. Ọlọ́run ọba mi yóò sì san wá ní ẹ̀san rẹ̀ lágbára Ọlọ́run ọba. Inshallah kɔda ku ɛsume ɛsɛmi di sanɛ batunde lɛgɛ onunketi náà ɛmi sanna ba wa mɔ lɛgɛ of mò ń kí lẹ́gẹ̀ of lẹ́gẹ̀ land, mò ń kí yín àkú àwẹ̀ yìí náà. Ọlọ́run ọba mi yóò jẹ́ kí ẹ̀mí wa ó rẹ́hìn oṣù lágbára Ọlọ́run ọba. Jama'ar Fulɓe lẹ́gẹ̀ onunketi náà sukamuɗum Malam Umaru Alfulani Peace Center. Inshallah joni ɗum harakaji ko jukki jonnon putal nder suudu kan on noon ɗum jukki joni inchallahu emin gara taw acce min nana jimi seɗɗa an pada bo wana e jaka foni lana.